ástand fyrir þetta erfitt að hver miði á þessu kostar sko 9.000 kall þannig að þetta 18.000 krónur pakki sko. Já, þetta veslaði sólu bara leiðinni Þetta kefti ég á leiðinni og fekk að fóra sóttindanir í hörpu þegar mér langaði til að gefa Þetta sólækislinn, þetta engin annar Rástöð, góðan daginn Hvað þetta með leiði? Þetta Rástöð Já, ok, ég með þetta Þú ert með þetta? Nú, ok, já. Komdu með það Þetta lægi konur Já Ég að býja eftir þér Ég á leiðinni og eins konar ást Sko, þetta nú bara rétt Sko, reyndar, ertu með sko annar lagið, ertu með svolítið aðeins og langan titil því að Ég að býða Akkurat Já, þetta bara Stróka mínir Já, þetta alveg aðdáandi Já, við erum að tala saman hérna Við erum að tala saman og rúmlega það Ertu bara að býða lengi eftir þessum tónleikum að býða spennt Herðu, ég nú hérna, já, ég skal alveg játa það að mér langaði alveg rosalega að fara, ég var ekki búin að koma með það. Nei, já. En bjóstu við að brunaliði myndi koma saman að þér? Nei, alls ekki. Nei, þetta hátíð, býr þú í borginni? Ég býr í Hafnarfirði og hérna, og þetta bara vel við hæfi, ég að vinna núna og svo ætla ég að sjá son minn vinna í Keppi betri í kvöld. Já, hann að Keppi í kvöld? Er það Tómas eða? Já. Það Tómas, já, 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 já. Ég mamman sem hann svo hættur við í útsendingunni hérna. Akkurat. Ekki erfitt að eiga svona kláran strák? Lætur það ekki fórhættan að líta svolítið ítl út? Þetta allt í genunum, Karl. Já, þetta Nú, kemur þetta frá móðurinni. Þú ert greinlega svona líka og varst með þetta alveg bara í... Hefði verður að svara fyrir sig. Já, ég held að verða sé þetta fullir af það að þessi drengur fær gáðurnar frá móður sinni. Já. Ég held að það sé alveg, það eftir þjóðin að vita. Það er staðfest. Er og þú heitir hvað? Ég heiti Delía Hauser. Delía Hauser. Ég held að sé ekkert marga svoleiðis minn, ég held að sé bara óvægt að skella þessi nafni. Ég held að við sem á, við þurfum ekki að fá fyrstu sex í kennitölu á þér, góða mín. Ég ein á landinu. Ein á landinu. Heyrðu Delía, þetta verður... Það sækki ég með hann. Þú sækir á bara í astaleiti. Það slagt. Delía Hauser og þetta verður gaman. Þetta er klukkan, þetta er sko kvöldtónleikar, hann þetta er djam, sko. Þetta byrja hálf 11. Takk fyrir pent. Já, hún getur það að fengið eitthvað gott að borða kannski og eitthvað með því. Þú nú reyndar aldrei kunna með áfengi að fara, Delía mín, þannig að ég byrðum að fara að valja það, fáðu bara að borða og hafa svo gaman bara. Ég mun fara hægt gleðina, Delía. Það þarf ekki alltaf að vera vín, þú veist að... Nei, maður þarf ekki alltaf að vera hellaður. Nei, takk hérna fyrir þetta. Þetta verður gaman, Delía, og til hamingju með þetta. Takk. Og skemmtun. Bless. Takk. Já, bless. Það þarf ekki alltaf að vera hellaður, þetta voru hennar orð. Segir Delía Hauser.